Haluukkut, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kalaallit Nunaata imartaaneraajaat ukiuni kingullerni ikiliartupiloorput. Taamaattumillu biologit pisassiissutissatut siunnersuuteqarnerat aallaavigalugu 2015-imi raajartassat 2014-imut sanilliullugu 14 procentimik ikinnerussapput. 2014-imi Kalaallit Nunaata kitaata imartaaneraajanut pisassiissutit 85.000 tonsiupput. Ukioq mannalu 2015-imut pisassiissutit 73.000 tonsiullutik. Tassa ukiup siulianut sanilliullugu kitaata imartaaneraajartassat 12.000 tonsinik ikileriarput. Ikileriaat procentinngorlugu 14 procentiulluni. Raajartassallu ikilisinneqarnerat nunatsinnut nalitussaaq. Kalaallit Nunaat 200 millioner koruunit missarluinnaanik 2015-imi raajartassat ikilisinneqarnerani annaasaqassagami. Kitaata imartaani raajartassat 12.000 tonsinik ikilinerisigut aningaasarpassuit annaaneqassapput. Tamaat qiviaraanni tassa imaassinnaavoq 200 millioner missaani ila niuernermik naleqartoq. Taava tassanngaanniit misissoraanni soorunami ataasiakkaanut millionerpassuarnik aamma naleqartussaassaaq. Ila immaqa raajarniaannarlutik. Aningaasarpassuarnik annaasaqarnissaq ilaqutariinnut aalisartukkormiuinnaanngitsunut eqquissangatinneqarpoq. Annertuumik soorunami sunniuteqassaaq. Tassa kaaviiaartitaat ikilisinnaapput. Kisianni kisitsisit nalungallaraluarpugut qanoq aaqqissanersut. Kisianni soorlu 2013 kisitsisit qiviaraanni ima taakkununnga assersuullugit. Allanngortoqanngippat soorunami annertuumik kaaviiaartitsineq sunniutissaaq. Taamaalilluni aamma inuttat aningaasarsiaannut akileraarutitsigut isaatitat aamma ikilinerisigut sunniuteqartussaassaaq. Aammalu imaat soorlu raajanik akitsuutit aamma ikinnerulernissaannik aamma sunniuteqartussaassalluni. Taamaattumik tamaat assiliaq isigigaanni raajarniartunuinnaanngitsut sinerissap qanittuani avataasiortunilu, kisiannili aamma imaat nunatta karsianut aamma sunniuteqartussaassooq naggataani. Ukiuni aggersuni raajartassat ikilisinneqarsinnaanerat Royal Greenlandimiit naatsorsuutigineqareersimavoq. Piiuaannartitsinissarlu eqqarsaatigalugu pisassat ikilisinneqarnerat isornartoqartinnagu. Aalisaannarsinnaanissarli eqqarsaatigalugu Naalakkersuisunut immikkut kissaateqarput. Tassa siullermik misileraanerit massakkut ingerlanneqarsimasut soorlu nunatta kitaata avannaani. Qimusseriarsuarmi tamakkua misileraanerit assut ingerlateqqikkusukkaluarpagut. Kiisalu. Taassuma saniatigut kilisaatit suliaqaannarnissaat anguniarlugu. Aamma kissaateqarnikuuvugut aalisakkat allat aalisarneqarnissaannut periarfissat eqaatsumik aaqqiivigineqarnissaat sulissutigaarput taanna. Taannalu qujanartumik aamma KNAPK-mi tapersersorneqarpoq. Tassa tamatta kissaatigaarput eqaatsumik aalisakkat ilaat ikiligaangata taava allanik aalisarnermi eqaatsumik periaaseqarnissarput taanna sulissutigaarput. Raajartassat ikilisinneqarnerisigut Kalaallit Nunaat aningaasarpassuarnik annaasaqassangatinneqaraluartoq piiuaannartitsinissaq eqqarsaatigalugu naleqqussartuarnissaq pisariaqartuassaaq. Taamatut allanngorartuarsinnaanissaa aamma siunissami takorloorsinnaavarput naleqqussartissinnaasariaqarlutalu. Aalisarnerup iluaniiginnarluta suliffeqarfimmullu tunngasumut saassaagut. Akileraannginnermi 199 millioner koruuninik Royal Greenland 2014-imi sinneqartooruteqarpoq. Suliffeqarfissuup oqaluttuarisaanerani aatsaat taama pitsaatigisumik angusaqartoqarluni. Royal Greenlandip oqaluttuarisaanerani aatsaat taama angusarissaartigineq ataasiinnavimmik tunngaveqanngilaq. Taamaattorli. Ukiup ingerlanerani ullormiit ullormut aqutsinitsinni misissortarparput suna imminut akilersinnaanerunersoq. Taamaalilluta naleqqussartarluta. Tassalu uani takusinnaavarput iluatsitsisimalluta. Akileraannginnermi 199 millioner koruuninik angusaqarneq Tysklandimi tunisassiorfissuup tunineqarneranut peqqutaaqataavoq. Tysklandimi tunisinikkut nukigut allamut atorsinnaasimavugut. Tassa massakkut naluneqanngitsutut kangiani annertungaatsiartumik inerisaavugut tunisinitsinni. Tamakkua iluatsikkiartorput. Aammali angusarissaarneruneq allamik peqquteqarpoq. Pisarineqartut tassa ikiliartornikuupput ukiuni kingullerni. Kisianni tunisatta kiilumut akii qaffassimallutik. Kisianni ukioq manna. Tunisassiat akigissaarnerulernerisa kinguneraataaq suliffeqarfissuup Royal Greenland A/S-ip akiitsuisa 2,3 milliarder koruuniniit 897 millioner koruuninut ikilisinneqarsimasinnaaneri. Tassa siullermik ingerlatsilluarneq aqqutigalugu tassa sinneqartoorutit ineqalersitsisarput taarsigassanik ikilisaanissamut. Akiitsugaaruppugut namminersorlutik oqartussat. Taarsigassarsiat ikilisinneqarnerisa saniatigut nunaqarfinni tunitsiviit Royal Greenlandimit pisiareqqinneqarsimasut piorsarneqaleruttorput. Nunatsinnut soorlu assersuutigalugu Aappilalluni fabrikki atulersimasoq. Neriuuteqartitsilersimasut tusaamavarput Kujataani sulisoqarniarnerup tungaatigut aamma ila aalisartut tunisassiortullu. Taamatut fabrikkit nerisassavagut aningaasatigut nukissaqartilluta aamma soorunami aalisagaqartillugu. Nuannersorujussuaq. Royal Greenlandip 2013-14-imilu angusarissaarneranut tunngaviulluinnartut ilagaattaaq sulisut suliffimminit paarsilluarnerulersimanerat suliffigisaminillu tanngassimaruuteqarnerulerneranit. Malugisorujussuuarput ukiuni siuliani naleqqiullugu Royal Greenlandimi sulineq tanngassimaarutigineqartaleqqinnikuusoq qujanartumik. Royal Greenland Kalaallit Nunaanni 979-inik sulisoqarpoq, Danmarkimi 200-nik nunanilu allani 727-nik sulisoqarluni. Allarluinnarmut naak angut 40-nik ukiulik timi asimimmut attuumassuteqanngivikkaluarluni suliniutip aqqa atornerlullugu Qaqortumi sukisaarsaartarfimmut uukapaasiarinnilluni niviarsiaqqamut Aasiannut tikisitsimanera timi asimimiit pilersitsisumiit Kim Godtfredsenimiit aalassaatigineqarpoq. Kommunilu sullarlussimanerarlugu isornartorsiuvoq. Timi asimimut attuumassuteqartuusaarluni pinerluttoqarsimanera aalassaatigineqarpoq. Taamatut atornerluineqarsimanerput assut mamiasuutigivarput. Angutip sukisaarsartarfimmut Kaassassumut oqarasuaatikkut uupakaatitsilluni timi asimimut attuumassuteqartuusaarluni niviarsiaqqamik sukisaarsartarfiup akiligaanik Aasiannut tikisitsisimanera ima nalilerneqarpoq. Kommuni taamatut sullarlussimanera assut tupannaqaaq. Angut 1989-imili pinngitsaaliisimasutut pineqaatissinneqarsimasutut allagartaqartup timi asimimut attuumassuteqartuusaarsimanerata upperineqarsimanera pisortamit aalassaatigineqarpoq. Taamarujussuaq killittoqarsimammat assut tupannarpoq. Aamma isumaqarpunga pisortat taamatut killeqanngiusatsinnik ammaasisimanera tupinnaqaaq. Aamma misissuisoqarsimannginnera assut tupaallaatigeqaarput assut tupassutigivarput. Annertunerusumik uangaluunniit aperisimaneqannginnera assut tupinnarpoq. Sammisamiiginnassaagut. Kommune Kujalleq meeqqanut inuusuttuaqqanullu sullissisunut sullissiumasunullu maleruagassanik ullumikkut atuuttuniit sukannernerusumik maleruagassiussallutik aalajangersimapput. Sapinngisamik 100 procentimik qulakkeerusulluinnarparput taamatut pisoqaqqinnginnissaa. Tassani pineqarpoq Qaqortumeersoq niviarsiaraq uani inuusuttuaqqat ornittagaaniittartoq Aasianni meeqqanik pinngitsaaliisarsimasumut pinerliisimannginnermut uppernarsaatimik takutitseqqaarani tikisitsereersorlu. Pisoq pillugu kommuni sukaterilerpoq. Assersuutigalugu taamatut avataaninngaanniit saaffiginnittoqassagaluarpoq meeqqanik inuusuttuaqqanilluunniit aggersaasunik. Taava aalajangersagaliorusuppugut maleruagassanik ersaqqerissorujussuarnik soorlu qaaqqusisut tunuliaqutaata misissorneqartarnissaa. Kommuniminngaanniit aalajangersimasuminngaanneerpat kommuni aamma attavigalugu paasiniaavigisarnissaat ilumut taakkua taamatut suliniuteqarnersut. Inatsisartut inatsisaat naapertorlugit meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaatinik piniarnissamut pisussaaffik inunnut atorfininnerminnut sulinernerminnulluunniit atatillugu pisortaqarfimmut, suliffeqarfimmut, atuarfimmut, peqatigiiffimmulluunniit aalajangersimasumik attuumassuteqalersunut taamaallaat atuuppoq. Taannali tassa uniffigineqarani kommuni maleruagassiulerpoq. Tassa maleruagasseqaleritta taakku akuerineqarpata taava aalajangersakkat malillugit suleriaaseqalissuupput pinngitsuuinnata. Naak maleruagassaq suli naammassinngikkaluartoq maleruagassamik kommuni pilersitsereerpoq. Una aalajangersaanissaq utaqqinngikkaluarlugu, nalunaarfigiortorparput oqaloqatigilaartarlugit ataasiakkaat arlaatigut saaffiginnittoqassagaluarpat maleruagassanik sakkortuumik peqalernissaq aamma eqqumaffigilaaqqikkulugu. Ullumikkut pisimasut taanna ilinniutigalugu tusarlugu aallaavigilaaqqikkulugu aamma. Maleruagassaq kommunalbestyrelsimi aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortat sukkanerpaamik ataatsimiissutigissagaat oqaatigineqarportaaq. Tassa taakkua maleruagassat uagut siunnersuutissagut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ingerlateqqipallassavagut siunnersuutissagut naammasseriarpata. Taamaalippat naatsorsuutigivara soorunami uanga aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq oqartussaaffiginngikkaluarlugu taassuma ataatsimiinnissamini qaninnerpaamik ikkukkumaaraat taavalu tassanngaanniit atuutilertussanngorlugu aalajangiipallakkumaaraat. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap februaarip ulluisa 18-ianni ataatsimeeqqileruni maleruagassanngortussaq oqallisigissavaa. Kujataaniit avannaanut. Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaa Naalakkersuisut siunni unammisuk kommunimi innuttaasut nuannaarutigaat. 2009-mi aallarnerfigalugu kommunerujussuanngortoqarmat innuttaasut kommunimi sullissivimmut ungasillinneqarsimasutut sullinneqarnerullu ajorseriarsimanerat misigisaannarpaat. Kinaluunniit saaffiginninniaruni kisianni Ilulissat Kommuniani saaffiginnilluni. Kommunit kattussuunneqarmatali tamanna Qaasuitsumi innuttaasut amerlasuut tusarsimavaat misigisarsimallugulu. Aammali. Illoqarfik innuttaaffigisara manna Aasiaat. Malunnartorsuarmik kommunerujussuanngornermi allatut uanga isikka aallaavigalugit toqujartortutut pissuseqarami. Nunaqarferujussuartut pissuseqalerami. Avani sullinneqarnerput avanngaanniit. Imaluunniit qitiusumik aqutsisoqarfiit tamarmik Ilulissaniinnerisigut aallaaviusinnaanera eqqoriaannarsinnaallugu. Allaffissornikkumi suliassarpassui qitiusoqarfimmiit, tassa Ilulissaniit suliarineqaqqaartalerput, innuttaasullu sullinneqarnerup allanngornera tusartuartarpaat. Soorlu massakkut utoqqarparujussuit amerlinikuupput taava imatut uatsitut eqaakkunnaarnikut, angerlarsimaffimmik soorlu assersuutigalugu. Ikiorteerunnikuupput, immaqaluunniit ikiortit annikillinikuupput. Taamaalillutik utoqqarpassuit aamma nammatassinneqarnikuupput tassuunatigut. Kommunillu avinnissaa Naalakkersuisut siunniummassuk Aasiammiut isumalluarput. Qaasuit kommunerujussuanngornerani misigisarikkagut taavalu kommunerujussuanngunnginnermi atukkagut, maqaasisakkagut, taakkua soorunami takorloorpakka avinneqassappat taavalu tassunga tunngatillugu sullinneqarnerup pitsaanerusumik ingerlanneqalersinnaanera, suli pitsaanerusumik ingerlanneqalersinnaanera angorusunneqarsinnaassammat. Immaqa saaffiginnittarniarnerit kommuninut. Immaqa taanna oqinnerulissaaq. Massakkutut ajornartiginnani. Allarluinnarmut. Nukissiorfiit 2018-ip naanerani pisortaniit ukiumut tapiiffigineqartarunnaassapput. Naak aningaasanik 37 millioner koruuninik tapiiffigineqartarunnaartussaagaluarlutik suliffeqarfik pitsanngoriartuinnassaaq. Nukissiorfik pisortaniit ukiumut 37 millioner koruuninik tapiiffigineqartarpoq. Siunissamili qaninnermi tamanna oqaluttuaannanngussaaq. Det er rigtigt. Altså, vores tilskud bliver mindre med 10 millioner kroner per år. Tamanna ilumoorpoq. Pisortat tapiissutigisartagaat ukiumut 10 millionit koruuninik ikiliartorput. Taamaalilluni ukioq 2018-ip naaneraniit tapiissutinik pisarunnaassaagut. 37 millioner koruuninik tapiiffigitittarunnaarnissaq suliffeqarfimmut uivertitsinngilaq. Men vi går ikke i panik, fordi vi har sat en helt klar strategi op på, hvad vi skal nå for at håndtere den her situation. Una pisoq anigussagutsigu suut angumerissanerigut ersarissumik pilersaarusiarinikuugatsigit ernumanngilagut. Aningaasaqarnermut iluaqutaassaaq. Aningaasartuutigut pisiassagut pisiortorfigullu qimerloorluartuarpagut siunnersortittarlutalu Nukissiorfiit aningaasaqarnera pitsaanerpaamik ingerlanissaa qulakkeerniarlugu. Aningaasanik tapiiffigitittarunnaarnissaq atuisunut eqquinerlunnani pitsanngorsaataaginnassaaq. Tassami Nukissiorfik siumut iliuusissanik anguniagassanillu pilersaarusioreerpoq. Det har vi håndteret ved at lave en strategi. Iliuusissanik pilersaarusiornikkut tamanna aaqqiivigaarput. Ukioq manna anguniagassanik sisamanik pilersaaruteqarpugut. Taakku anguniagassat, anguniagassagut sisamaapput tassaallutik atuisut nuannaartut, aningaasaqarneq pitsaasoq, aqutsineq erseqqarissoq, kiisalu imeq saligaatsoq. Atuisunillu qanimut attaveqarnertik pitsanngorsarlugu aallartereerpaat. Jamen, glade kunder, så mener vi, at vi Atuisut nuannaartunik oqarutta tassa isumaqarpugut sullitagut qanimut attaveqarfiginerulissavagut. Inuinnaat suliffeqarfiillu qanimut attaveqarfigissavagut. Nukissiorfik niuernermik ingerlataqarnerulissaaq, taamaalillunilu Nukissiorfiup atuisuni qanimut attaveqarfiginerulissallugit. Så vi har en mulighed for at komme tættere på kunden og invitere Atuisut qanimut oqaloqatiginissaanut periarfissaqalerpugut siunissamilu pisussat pillugit ilisimatissinnaallugit. Ammattaaq nioqqutissagut pillugit siunnersorluarsinnaalissavagut. Innaallagiaq imeq kiassarnerlu nioqqutissaraagut. Atuisugut qanimut siunnersorusuppagut. Nukissiorfik pisortaniit tapiissutinik ukiumoortumik pisarunnaaruni kiassarnerup, innaallagiaqarnerup imeqarnerullu akii akitsorneqassanersut naalakkersuinikkut aalajangigassaassaaq. Det, der er vigtigt her at vide, det er, at Nukissiorfiit er Nukissiorfiit politikkerinit aqunneqarpoq, nunattalu karsianut atalluni. Naalakkersuisullu aalajangertarpaat imeq, sarfaq kiassarnerlu atuisunut ataasiakkaanut qanoq akeqassanersut. Nukissiorfiup pisortaata Namminersorlutik Oqartussaniit tapiiffigitittarunnaarnissaq tulluusimaarutissatut isigaa. At drive forretningen uden tilskud Suliffeqarfimmik pisortanit taperneqarneq ajortumik ingerlataqarneq suliffeqarfimmut sulisunullu tulluusimaarutissaavoq. Suliffeqarfiullu isigineqarneranut pitsanngorsaataassaaq. Naak Namminersorlutik Oqartussat ukioq 2018-imit naanerani Nukissiorfik tapiiffigisarunnaartussaagaluaraat suliffeqarfiup 2016-ip naanerani tapiiffigitittarunnaarnissaq anguniarpaa. Novembarip qaammataanili Kujataani politiit angallataat Sisak 3 Qaqortup umiarsualiviani taleqqalerpoq. Tamanna inuttatigut ajornartorsiuteqarnermik peqquteqarpoq. Sisak inittassarsiorpoq taavalu marsip. Umiartortut ikilinerat malugineqarpoq, aamma Sisak 3 tassunga eqqukkanut ilaavoq. Pissarsiarneq taanna ilungersunarsisorujussuunikuuvoq. Inatsisinik unioqqutitsinnginnissaq pillugu pappiaqqat eqqortut pigineqannginneri atorfinitsitsinnaaginnarmik peqquteqarpoq. Piffissami sivikitsuaqqami ingerlanerani umiartortut ikittuararanngoramik. Taanna maligerujussuarnikuuarput Kujataani umiartortut atorneqarsinnaasut pappiaqqanik ajunngitsunik pappiarallit ikilinerat taamaattumik aamma ujarlernartorujussuanngornikuugami inittassaalerilertilluta taartissanik. Taava umiartortut Taamaattumik ajunaalernermik kalerriisoqassatillugu politiit angallataat Sisak 3 angalasinnaanngilaq. Politiinut suliassanik tunngatillugu. Allatulli aaqqiisoqartarpoq. Tassa qangali taanna atortaravarput angallatinik allanik naleqquttunik attartortarnerput. Ujaasiniippat, annaasiniarniippat angallat una angissuseq pisariaqartarpoq attartortarparput. Sisak 3-p marsip qaammataani angalaqqilernissaa naatsorsuutigineqartoq Bent Ole Kleistip ilanngullugu oqaatigaa. Kalaallit Nunaanni Brugseni ilaasortaminut ukioq manna 9 millioner koruuninik agguagarsititsivoq. Aatsaallu taama amerlatigisunik pisisartut agguagarsitinneqarmata sulisut ulapissimaqaat, pisiniartullu januaarsiortut nerisassanik pisiniartereerput. Brugsenip ilaasortaminut ukioq manna agguagarsititsinnera arfininngormat aallarnerneqarpoq, iluarusuttoqarporlumi. Imaat ila tassa ila januaari takisoorujussuugami. Taava juulli ukiutoqaq taava imaat ooritorfigerujorujussuusarput. Iluaqutaaqaat taassuma qulingat missaanni utertoortarneri. Ajunngeqaaq, januaarimi taamatut ilinniartuulluni maangalu uteqqammerluni qaammatit sisamaannaat ilaasortaanikuulluni takulluarnalaartorujuupput uigalu taamatut agguagarsigatta. Hallo, Nisi. Nuummi Brugsenimi sulisut arfininngormat pisarnermi 20-nik amerlanerusut sulisinneqarput. Vi har alle sammen haft travlt siden i lørdags, faktisk. Arfininngormalli ulapputilerpugut. Kalaallit Nunaanni Brugseni illoqarfinni arfineq-marluusuni pisiniarfeqarpoq. Nuummi Brugsenimi ilaasortat 4 million koruuninik agguagarsitinneqarput. Taakkunani ullut sisamat ingerlanerinnaani 2,5 million koruunit agguaanneqareerput. Agguagarsisullu ullumi naapitagut agguagarsiatik atoreersimavaat. Atoreerpoq nungoreerpoq nerisassanik januaarimi. Atoreerpakka, iluaqutaaqaanaasut. Agguagarsiat aningaasanngorlugit tiguneqarsinnaagaluartut pisiniarfimmi pisiassanut atorneqarnerusimapput. Vi har solgt rigtig mange fødevarer. Nerisassarpassuit tunivagut, soorlu neqit amerlasuut, kisianni aamma pequttat atisallu tuningaatsiarpagut. Nerisassanut. Taava aamma arlaannik pisilaarpagut nuannaakalaartissatsinnik unnussiorartissatsinnik utertoorama. Uanga taava oqarama: Aa, Brugsen tamarsuaq pigilersimavara, aatsaat taama annertutisumik utertunngaarama. Taavalu timersornermut saariarta. Ukiut 27 matuma siorna timersoqatigiiffik immaqa amerlanerpaat tusarsimanngisaat NBK 88 pilersinneqarpoq. Niaqornaarsummi timersoqatigiiffik ataatsimik maluginiarneqartarpoq. Tassa nerrivimmi arsaartarnermi angusarissaarluartarami. Allaat tassani aallartittunik pingasunik nunanut allanut unammisartoqalersimavoq. Timersortarfeqanngikkaluarluni taama angusaqartoqarsinnaavoq, aallartitsisoq oqarpoq. Nunaqarfinnguami atuarfimmi sungiusarneranni iserlugit tusarsaasoq ataasiinnaavoq. Arsaarpalaaq. Tassaakku anivissat pingasut juullikkunni atuanngiffeqarnerminni sungiusaleruttortut. Nerrivimmi arsaartartut taakkua pingasut Niaqornaarsumminngaanneerput tamarmillu nunanut allanut unammisartuullutik. Siullermik Nukannguakkut bordtennissertut isiginnaartarnikuuvoq, taava nuannerunartillugu aallartippunga. 2010-miilli pisorpassuusimapput. Nunaqarfimmi timersortarfeqanngitsumiit nivissat taakkua angalasarsimaqaat misigisaqartarlutillu. Nunatta avataani angalanikuuvunga Savalimmiunut, Islandimut, Alaskamut, Canadamullu. Nerrivimmi arsaartarneq ima ilaasa nuannarilersimatigaat Danmarkimi efterskolemi nerrivimmik arsaarneq immikkut sammillugu taakku ilaat marluk ukioq ataaseq atuarsimallutik. Immaqa sukasaatigisorujussuusimassapput taakku. Anna. Kala maani ilungersuaneq ajorpunga, taakani ilungersuasarpunga kisianni. Aa, tassa massakkut ilungersuasaasarnikuuvunga kisianni taakaniinngikkallaarama ilungersuaneq ajornikuugaluarpoq. Nivissat taakkua pingasut kisimik sungiusanngillat, allat aamma katersortarfimmi sungiusaleruttorput. Sungiusaasoq timersoqatigiiffimmilu siulittaasoq nuannaarutissaqarpoq. Inuit Issittormiut unammisaqartarnerannut aallartaqartarsinnaaneq, peqataasaqartarsinnaaneq sinnattorinikuunngisanernikuuarput taamaalilluta, pakasarnerarluta allaat ukiut kingulliit maanngaanneersunik peqataasaqartuaannarnerat taanna assorsuaq nuannaarutissaaq. Nunaqarfik Niaqornaarsuk Aasiaat Kujataaniittoq 250 sinnilaarlugit inoqarpoq. Taakkunannga 80 missaat timersoqatigiiffimmut tapersersuisuupput, 30-llu tungaanut nerrivimmi arsaartartuullutik. Piffimmi periarfissamaninnguit nunaqarfinni atorluarneqarnerisigut pitsaasumik inissittoqarsinnaanera uppernarsarusuppara aassori. Thomas Petersen aamma angusarissaarsinnaasunik allanik piukkussaqalereeqqavoq. Taakku ilagaat Marius Stenholt angusarissaassagunnilu qanoq iliornissani nalunngilaa. Sungiusaasoq Tusarnaarluartariaqarpoq taavalu trænerluartariaqarpoq. Timersornerup iluani angusarissaartoqassappat periarfissaasinnaasut atornissaat pingaaruteqartut Thomas Petersenip oqaatigaa. Aammali angajoqqaat tapersersuisarnerat isumalerujussuunerarpaa. Angajoqqaallu assigiinngitsutigut tapersersuisarput. Ilaatigut NPK-mi katersuiniarparaanga aamma tapiisarpunga taavalu arlaatigut tunniussaqalaarpunga. Bankkortitsinermi taavalu ingaaverniarnera, kaangeerniarnera tamakkuninnga, angajoqqaat peqataanialeraangat tapersersortuisarpunga tamakkuninnga. Nunaqarfimmilu aallartikkaluarluni angusarissaartoqarsinnaasoq uppernarsarpaat. Piumassuseq taanna apeqqutaaginnarpoq haaleqanngikkaluarluni, nunaqarfeerarmiugaluarluni. Nerrivimmi arsaartartut Ilulissani poorskikkunni ukioq manna pissartanngorniutissapput. Timersornermiiginnassaagut tamatumuuna sisoraatinik ujakkaarnermut. Sisoraatinik ujakkaarnermi Qaqortumi pernaammik ukioq manna pissartanngorniuttoqassaaq. Tassunga QSAP Qaqortumi sisoraatinik arpattartut peqatigiiffiat aaqqissuisuussalluni. Pilersaarut sumut killissimanersoq paasiniaaffigarput. Ullut sukkasoorujussuupput. Unammersuartitsinissamut ullut amerlajunnaalerput. Nalunarunnaasooq. Qaqortup mittarfeqannginnera unammiartortussat amerlavallaannginnissaannut aporfiussangatinneqarpoq. Maani mittarfeqannginnat immaqa ikinnerulaat tikinnissaat ilimagisinnaavarput. Mittarfeqartuit amerlanerugaat tikinnissaat ilimanaraluarpoq. Piareersagassalli annertusinnaasarput, nerisaqarnissaat, ineqarnissaat ilaalu ilanngullugit. Tassa taakku ineqarnissaat suli inissi tamakkinngilarput. Kisianni nerisaqarnissaat peqataasut tamarmik sulisartut højskoliani isumaqatigiissuteqarput unnukkut tappikani tamarmik nerisassatit. Inissaqarluarami aamma tappikani. Apussarissangatinneqarporli. Tassa unammigiartissanut oqarusuppunga unammigiarniarit Qaqortumut, løjpe nutaaq Kujataanullu. Aamma nunarput ataasiuvoq, aamma apillaqqittoorujussuuvoq Kujataa. Ilaatigut isumaqarami Kujataa apineq ajortoq. Kisianni taamaaginnami massakkut ila qannerpugut. Aamma aputigeqaagut. 60 sinnerlugit ilaasortaqartarpugut. QSAP-miit naatsorsuutigineqarpoq unammersuarnermut Qaqortumiit 40 missaat peqataanissaat. Tassa aatsaat. Tamakkerlutillu qassiussanersut suli oqaatigiuminaatippaa. Tassa taakku avannaaninngaanniit nalunariarpata qassit peqataassanersut nalunarunnaassapput. Taakku marsip aallartilaarnerani kingulliit nalunaartissaapput. Ujakkaarluni pissartanngorniunneq marsip ulluisa 26-ani aallartissaaq. Tassalu sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.